Kandi urumva yari afise n'umutima wo kutiba leta, kubera ashora officiellement amahera agataha officiellement. Urumva iyo rero ufise umutima mwiza n'Imana iguheza. Twakiriye umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'Uburundi, yari yatugendera ibikorwa aho tubigejeje. Murakoze cyane. Kandi urumva yari afise n'umutima wo kutiba leta, kubera ashora officiellement amahera agataha officiellement. Urumva iyo rero ufise umutima mwiza n'Imana iguheza. Nubwo ushaka kwiba igihugu, Imana irakuvuma, ibaca agapeturo mu kuvuma kubera ube gitugu. Dukeneye ko tubona amadevize. Tubonye rero ingene ayo madevize aba akereye, uremera ukayasohora kugira ace ari mayandi, ari mayandi niko tunda tuzaguma tuza turavyigira hamwe twese. Nuwo ntuza ubutare n'ubw'igihugu, wari umukozi w'igihugu uriko urimba ubutare, uriko ukora muri porogaramu y'igihugu. Nico gituma muca ico gihe na leta muba muri kumwe mw'isanzwe. Rero nta ngorane uvuga ngo ndisangiza ingorane, ingorane tuzisangiye twese. Kuko urumva ni nk'uko wewe ufise umurimi wawe mugo utazi kuwusoroma, hakaba uwundi muhinga asoroma, hanyuma ugaca mwumva yuko twese tuba turi kumwe. Ni ukuvuga uri kumwe rero ni igihugu uri kumwe, ingorane tugira tuzigirira hamwe. Nico gituma rero ntimutinye kwaba muri en contact na OBM kugira ngo turabe ingene dutore umuti w'iki kibazo gushika aho ubutare tubona ko turiko turabwimba kandi turiko turashora. Kugira zatangwarane courage, tuzosohoka aba turi kumwe dukora. Mugire amahoro, Imana ibahezagire. Harya munsi nimwamanuka muzo. Kampani twimba amabuye y'amasare yo mu bwoko bwa amethyst. Twakiriye umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'Uburundi, yari yatugendera ibikorwa aho tubigejeje. Murakoze cyane, byari ibyo. Hama hari ibishasha mugiye kongeramwo canke mu nteguro mwari musanzwe mufise? Twegereye umukuru w'igihugu, tugiye kugwiza umwimbu mwinshi, tukore umwimbu mwinshi cyane, twimbure byinshi, tuzane amafaranga mvamakungu mu gihugu cyacu. Mbega kubabonye ry'amabuye bizere ko ayandi mabuye y'ahandi ubushakashatsi bw'abana kugira ngo nabo Turakora radiyo, turakora imisozi ariho ayo mabuye, ibintu bimeze neza. Mbega isosiyete Fanarek yo bisanzwe ikorera ngaho canke hari ahandi yari isanzwe ikorera? Isanzwe ikorera mu gisagara ca Bujumbura, ikorera mu Cibitoke, Bubanza, Kirundo n'i Bururi. Tushimiye. Murakoze cane. Basogokuru kera baraturwanira, basogokuru kera baraturwanira, barwanira Uburundi n'abuzukuruza, barwanira Uburundi n'iteka ry'igihugu. Abantu bajya birirwa ku marigara bose, nimuze murabahanura muti naba akantu wokora uronke ubuzima. Ye rega, twebwe ingorane twagira kera yari amaguma. None amaguma aheze, ntidukamisha amahoro? Kare ntitwashobora kwiyumvira, baca bumva ngo none ubu ndi hoho, ngo ninubaka inzu nzoyibamwo, ngo ninarima umurima nzowusoroma. Ubwo urazi ko ukora ukimbura ukaba agafaranga ukubaka inzu, ejo hariho. Nico gituma nama ndababwira nti ntakore kuri ciza twafashe. Baramaze kuronka amahoro, ayo mahoro tuyakamishe, hanyuma mu mfuko uronke amafaranga n'umuntu uronke. Ubu munwa ndabona ni sawa ho cane. Nico gituma ngoba ndababwira nti ntitube kuri ciza twafashe, ahubwo turondere n'ikindi ciza. Kaza turavuga tuti saha gusa ari n'ahandi ndashaka kuhabona. Turose amahoro, none ntuca tubaza tuti Mana none waradukoze, waraduhaye amahoro, none ubu naho dushaka umunwa wacu umera neza. Abantu dufise imyaka myinshi ntituze turigisha nabo urwaruka rwacu, kuko twere twarahombye. Rero irya myaka twarayihombye. Abo rero urwaruka abashasha, abantu batarakweza imyaka 50, nibabe inkoni twishimikiza. Hanyuma urwaruka narwo ruce rukora cyane, igihugu tugikomeze tugiteze imbere. Mugabo tugume tubungabunga amahoro. Ico kintu ubu uzotuvyoka natwe tuzomuvyoka. Ntitwemera. Muribuka umuntu muraba ngo mbe n'Umuhutu ngo n'Umututsi, wowe biryoshe ubu tuvuga tuti turabarundi, none hari habuze iki? Oh, muri iyo minsi ntibize bigaruke, biragahera kabisa. Tubungabunge amahoro yacu, hanyuma duce twikorera ibikorwa, muze murangene bihinduka.